Mersi ou pe swiv nou depi kot ou pou linformasion an kreol lor MBC. Toutswit, somer sa edision la. Pandan Prime Minister's Question Time azordi dan Parlman, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam finn donn plis detay lor bann pert ki Air Mauritius finn fer pou lavant bann avion, bann lapert plis ki 1 miliar 220 milion roupi. Dan sa zournal la, nou pou interes nou a bann ravaz ladrog sintetik, perdi konesans, dekonekte avek lemond ouswa lefe zonbi. Nou finn esey konpran ki provok sa ek ki so bann konsekans. Apartir zordi ziska le 17 avril, diferan parti prenan dan sekter ledikasion pe zwenn pou bann asiz, bann diskision pou debous lor enn blueprint pou transform sistem edikatif. Ek laba deor dan Soudan, sa mardi la fer 2 an depi ki ena lager laba, plizier milie dimoun finn perdi lavi ek par milion finn deplase. Madam, misie, bonswar. Se enn avanse inportan dan konba kont ladrog. Kreasion enn azans nasional pou kontrol ladrog, se enn langazman nasional kont sa fleo la. Sa lazans la pou administre ek zere par enn Drug Control Board ek li pou sipervize par enn komision nasional prezide par Premie Minis. Ape debat lor proze de lwa ki konsern so kreasion dan Parlman, Dr Navin Ramgoolam finn anons enn ranforsman lalwa, bann institision ek kolaborasion rezional dan konba kont ladrog. Anou ekout Premie Minis Dr Navin Ramgoolam. Madam Speaker, the National Agency for Drug Control, this bill, represents a crucial step in fulfilling our commitment to fight against this blight, which is posing a significant threat to the health, security, and future of our nation. It has taken the proportion of as if a serious epidemic. Today, we present not just a legal framework, but a vision for a safer Mauritius, free from the devastating impact of this deadly threat. For the first time in the country, Madam Speaker, we are proposing a fully integrated strategy actionable by an agency that will bring together all the various public bodies involved in it, all under one roof, to combat drug trafficking, provide rehabilitation, and support families of the victims of drug abuse. The legal provisions in respect of trafficking, consumption, and treatment of drug addicts will be reviewed to cater, inter alia, for differentiated treatment of traffickers and consumers. Nou koz aster la lor ravaz ladrog sintetik. Ou finn bizin trouv bann video lor bann rezo sosio ki montre bann dimoun ki paret dekonekte avek lemond. Zisteman, kifer zot reazir koumsa ek sirtou ki bann lefe devastater sa bann ladrog la? Bann repons dan reportaz Dasa Palasomi. Form 3, mo'nn aret lekol, mwa. Finalman, mo koumans rant dan ladrog la. Laz 11 an, eroinn, sintetik. Li ti ena 11 an kan li finn dekouver leroinn. 2 an pli tar, bann ladrog sintetik finn rant dan so lavi kouma enn pwazon. Azordi, li ena 17 an ek li pe servi toulede sibstans. Savedir, mwa, mo ti pe gagn li lapay, mo ti pe gagn li papie, mo ti pe gagn tou, mwa. Li vinn par gram, mwa, mo ti pe gagn dan sanpe, mwa. Met dan sigaret, fime. Li finn rant dan enn langrenaz infernal, sak semenn li depans ant 5000 ek 7000 roupi pou nourir so depandans. Sa zenn toksikomann la pe rakonte kouma lakoz simik so lekor finn large e li finn vinn seki nou trouve lor bann rezo sosio, enn zonbi. Depi laz 14 an ziska 17 an, komie fwa par semenn ou par zour to ti pe konsom ladrog sintetik? Ena kou mo ti pe al toulezour, ena kou mo ti pe al kit enn zour. Mwa, kouma mo gagn kas, mo ale, mwa. Kouma mo met tou enn sel kou, enn sigaret, mo fime. Mo tonbe, mo tonb kot laboutik la mem. Apre 3 er tan, mo ti kot laboutik. Fize, san konsians, prizonie dan enn lekor ki finn vinn etranze. Se lefe sertin ladrog sintetik, kouma sa bann dimoun la dan sa bann video la lor bann rezo sosio. Bann sibstans la, zot pe azir direkteman lor bann neronn, zot brouy bann koneksion dan servo. Ek amezir ki lekor la li devlop enn rezistans, bann doz la si zot ogmante e zot pous sertin izaze ladrog pou fransir lalimit. Sintetik, se bann group ki nou apel bann new psychoactive substances, li agir lor laservel. Be, lerla dan laservel, ena bann plas kouma ena bann ler tegmental vantral, bann nucleus accumbens, ek nou prefrontal li agir. Be, lerla, kan ena bann lefe la, li fer bann neurotoxisite. Lerla, nou, nou pe trouv li dan bann faz kot li disosie ek nou trouv li dan bann leta katatonik, ki nou apel sa. Li pa totalman okouran de sa ki pe arive toutotour li dan so lanvironnman. Fizikman, nou pe trouv zot dan enn leta kom enn zonbi, me an realite, sa dimoun la, kapav li pe bizin enn led la. Bann ladrog sintetik kapav osi fer bann dega permanan lor servo. Sa bann ladrog sintetik la, kan li al dan nou laservel, li touy bann neuronn ek li andomaz bann sertin neuronn ki kapav pa revini, li pa pou reforme. Me aster, lefe ki dimoun pe pran sa dan bann gro doz, se pou sela ki aster nou pe trouv sa kot bann dimoun la, zot gagn osi bann lefe alisinozenn. Pena bann medikaman spesifik pou sintetik, me si nou trouv bann dimoun ena bann lefe katatonik, nou ena bann medikaman ki nou pou donn zot. Si nou trouv ena bann dimoun ena bann lefe dangwas, nou ena bann medikaman ki nou pou donn zot. Boukou ant zot, ou trouv zot pe al fini dan ICU, oubien kareman, si pa resi gagn intervenir, personn pa'nn donn zot led, be, malerezman, ena boukou pe desede osi. Se la dernier fwa ki li pe rant dan sant, li bien motive. Avek bann santenn varyant ladrog sintetik ek bann koktel ki touzour plis danzere, apre lefe zonbi, a kwa eski nou bizin atann nou? Spiral la, li inprevizib ek bann dega zot bien reel. Ena boukou ki pe esey sove depi sa prizon invizib la, kouma sa adolesan la ki finn kwinse ant lonbr de leroinn ek bann grif ladrog sintetik. Pe atann bann profi, 567 milion roupi pou STC pandan kat prosin mwa, me pou servi sa kas la avan tou pou ranbours bann det ki finn akimile sa bann dernie lane la, se seki finn resorti pandan seans PNQ sa mardi la dan Parlman. Minis Seekoon dir li konfian ki pou kapav redres sitiasion finansier STC biento. Nou fer lepwin avek Kavinda Pessar. Dan so PNQ, lider lopozision ti anvi konn sitiasion finansier STC e kone si gouvernman pe kont fer bes pri karbiran dan enn pros avenir. Expected windfall gain to be derived by the corporation over the next 4 months. Minis Komers ek Proteksion de Konsomater finn reponn ki STC kapav realiz bann profi 567 milion roupi an zwiye 2025, me ki sa bann fon la pou servi dabor a finans bann det akimile bann diferan mekanism STC diran se dernie zane. The STC may make an estimated windfall gain of 567 million rupees over the period April to July 2025. However, it is imperative to note that these funds do not constitute commercial profits for the STC. Rather, they are automatically credited to the price stabilization account. It is therefore clear that the surpluses are being used to offset this accumulated deficit. Will he inform the House why government is not keeping its promise of reducing the prices of mogas and gasoil? Filozofi gouvernman, se dabor redres lekonomi, dapre minis Seekoon. STC li lourdman andete, se seki li finn azoute, me si pri petrol lor marse internasional res stab, gouvernman pou kapav alor konsider enn evantiel bes dan pri de karbiran. MIC finn pey 25 miliar roupi pou akerir 49% aksion Airports Holdings Limited, alor ki bann vre aktif ti vo zis 5 miliar roupi. KPMG ape fer enn lodit pou konpran sa bann tranzaksion la, se seki Premie Minis finn dir azordi dan Parlman pandan Prime Minister's Question Time. Dokter Navin Ramgoolam dir ki Labank Mondial finn osi konfirm sif 5 miliar roupi. Plis detay avek Sylvana Parimamon. 359 milion profi an 2014, 17.7 miliar roupi pert 10 an pli tar, sitiasion finansier Air Mauritius inn monopoliz latansion pandan trans kestion parlemanter rezerve a Premie Minis. Inn osi fourni bann sif, lavant bann avion inn antrenn bann pert plis ki 1 miliar roupi. Dokter Navin Ramgoolam inn osi koz lor kreasion Airport Holdings Limited, ki ena 23 antite parmi Air Mauritius. Li finn koz lor asa bann aksion konpagni daviasion par MIC e li dir ki finn ena enn sirevaliasion eksesiv. The MIC was instructed to buy 49% of AHL at a value of 51 billion rupees. MIC paid 25 billion to acquire 49% of the shares of AHL, where the actual assets were worth only 5 billion rupees. In other words, somebody has stolen the money. In other words, and we'll find out. We will find out. No culprit will be left without being brought to justice. And I must emphasize, Madam Speaker, that the World Bank has confirmed that the 49% was worth only 5 billion rupees. Confirmed by the World Bank. This is a case of excessive overvaluation carried out at the expense of MIC. A forensic audit by KPMG is underway to understand all these very loose calculations that was done. Pandan sa parti travo parlimanter la, inn koz osi lor paspor biometrik. Biro Premie Minis ek Minister Teknolozi pe travay lor bann spesifikasion. Ena osi ka sniffing dan Baie Jacotet ki finn evoke. 23 persons were interviewed in connection with the cases and the statements were recorded. As on 10th of April 2025, no person has been arrested in connection with these cases. Surprisingly, no one had been before. The inquiry is going on, and I'm setting up, I should say, a national crime agency, which I mentioned before, which will enlist the services of foreign investigators to shed light into such high-profile cases. Anviron 26 000 antrepriz size a TVA ek 57 milion roupi finn rekolte an 2024. Lot informasion ki resorti depi sa trans parlimanter la, konstriksion enn nouvo stasion lapolis dan Phoenix ki pou demare an out e ki stasion Goodlands pou relokalize. Dan lenor pei, 3500 planter finn afekte direkteman par bann restriksion ki ena lor irigasion akoz lasesres. Minister Lagro-Indistri pe met dibout plizier mezir finansier pou ed sa bann planter la. Anou ekout Dokter Arvin Boolell. As part of next year's budgetary proposal, my ministry is advocating for financial assistance package, and in respect of one specific area, 3.5 million rupees has been earmarked to support small sugarcane planters in replanting their fields at Pointe-aux-Piments. We are offering financial assistance of 50,000 rupees per arpent to facilitate the purchase of drip irrigation system by small sugarcane planters. Dan kad bann eleksion minisipal, bann kandida Alliance du Changement dan Ward 2, Quatre Bornes, ti dan bazar samdi pase, enn lokazion pou prezant zot a bann sitadin ek osi pou ekout zot. Cynthia Moutou. Se dan bazar Quatre Bornes ki kat kandida Alliance du Changement Ward 2 finn fer zot premie are lazourne pou zwenn bann abitan e bann marese. Bann problem, se ki bann marsan ena o sant dan bazar la, kan ena gro lapli, zot pa kapav mem travay, li koule. Antreprener, travayer indepandan, ofisie administratif ek dokter, sa kat kandida la pe partisip pou premie fwa pou enn minisipal. Mo lavil, enn lavil abandone, enn lavil inn mor. E se lavil de fler, alor nou bizin fleri nou lavil. Bizin ramenn zenn ver lespor, bizin redonn valer lefoutbol, volebol dan lavil, sirtou kot sa ti enn gran lexanp alepok. Langazman bann sitadin li primordial dapre bann kandida. Bizin netway lavil, bizin netway, bizin remet an plas bann infrastriktir. Nou pa pe souzestim okenn adverser, me enn de bann problem ki pou ena, se labstansion. Donk, mo fer enn apel a bann sitwayin de Quatre Bornes, bizin vote. Dan Ward 2 dan Quatre Bornes, ena 13 kandida ki pou pran par minisipal. Ranfors bann relasion ant e kooperasion ant Pakistan ek Moris, se seki O Komiser Pakistan swete. Li finn konvie plizier invite dan Phoenix yer swar, parmi Prezidan Larepiblik ek Premie Minis, pou selebre fet nasional Pakistan. Se enn fet ki selebre sak lane le 23 mars, ki finn repouse sa lane la an rezon karem Ramadan. Cynthia Moutou. Fet nasional Pakistan mark laniverser proklamasion Repiblik Islamik an 1956. Parmi bann invite ki ti konvie pou selebre sa evennman la, ti ena Prezidan Larepiblik Dharam Gokhool, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam e bann reprezantan kor diplomatik, entre autres. O Komiser Pakistan, Syed Zahid Raza, swete ki ena enn ranforsman bann relasion e kooperasion ant nou de pei. I'm looking forward for highest Mo pe atann avek inpasians enn interaksion o pli o nivo ant bann dirizan Pakistan ek Moris dan bann mwa ki pe vini. Bizin stimil davantaz bann mekanism pou oriant tou bann relasion, kouma bann konsiltasion politik ek bann group de travay konzwin. Nou O Komisarya pou bien kontan kolabor avek Minister Dezafer Etranzer Moris pou ariv a sa. Pandan sa sware la, finn ena osi lansman sit web Asosiasion MOPAC pou promouvwar bann esanz ant nou de pei dan plizier domenn, kouma komers, tourism ek kiltir. Nou revinn a bann deba lor National Agency for Drug Control Bill. Lider lopozision dir ki li globalman an faver sa nouvo lalwa la ek li konsider sa kouma enn pa dan bon direksion. Me Joe Lesjongard finn osi soulev plizier kestion kanta lefikasite bann mezir ki ape propoze pou eradik fleo ladrog. Anou ekout lider lopozision. Methadone was introduced in Mauritius not to stop drug addiction, but to break the fast spreading of HIV/AIDS disease among injecting drug users. In fact, Madam Speaker, it must not be forgotten that methadone is a high addictive opiate and it will be much more difficult for an addict to detox from it. It is a pity today, Madam Speaker, that more than 10,000 methadone users are on maintenance therapy, which is almost imposed on them. I believe that they should be left with the decision and use it on a tapering basis until they are clean. Madam Speaker, I welcome the initiative to introduce the education sector on the agenda of the NADC. It should start with our youth. They should understand why it is not an act of bravery to consume any drugs. Bann nouvel deor, fer 2 an sa mardi la depi ki ena lager dan Soudan, plizier milie dimoun finn perdi lavi ek par milion finn deplase. Sa finn deklans pli pir kriz imaniter dan lemond ek pena okenn sign lape. Pre 25 milion dimoun pe bizin fer fas a insekirite alimanter. Anou get aster la seki letan ape rezerv nou. Sitiasion zeneral, enn divan lezer a modere ape soufle lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, aswar kapav ena bann lapli okazionel dan lest ek lenor, kapav osi ena loraz dan lenor, apre letan pou korek. Dime, letan pou kouver avek inpe lapli dan lest, lesid ek lor plato santral. Lamer pou move andeor brizan avek bann laoul 2 met 50 depi sidwes. Bann sorti an otmer dekonseye azordi aswar ek dime gramatin. Mare ot dime 1 er 44 ek 14 er 48, mare bas 19 er 54 ek dime 8 er 27, soley pou leve dime gramatin 6 er 21. Otan donk pou laktialite an 20 minit. Madam, misie, mersi pou latansion. Mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor bann senn MBC.